Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi ko e ngāue fai mai. Fakaʻapaʻapa ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku tau taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ʻi heni fakataha mo kitautolu. ʻOku ʻi ai ko e fakaʻeiki ʻo ʻImanuela Mateialona. Fakaʻapaʻapa heni ki he kau faifekau ke meʻa mai ʻi he kelekele ko eni. Fakaʻapaʻapa heni ki he fahu. Pea te fakaʻapaʻapa ki he taulaʻeiki. Pea ki he tokotaha kotoa pē ki he ʻulumotuʻa, ki he fāmili. Pea ki he tokotaha pē ʻoku ke lava mai ʻi he efiafi ʻi he pongipongi ko eni. Ke tau fakaheka e folau ʻa e faifita. Te u fakahingoa ko e toʻa. Te u ui ko e helo. Ko e fefine naʻe manavahē he ʻOtua. Fakaʻapaʻapa fakaʻosi eni ki he kelekele, sino kelekele ʻo ʻImanuela. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki. It is so easy to say hello. But it's so hard to say goodbye. Ko e toʻa pē ʻa e loto ko e ʻOtua, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ʻOtua ia naʻe tauhi ai e faʻē ko eni. ʻIkai ke toe veiveiua. Hangehangē ʻoku ne talaʻi hanga mai. Ka ʻoku ʻikai. He naʻe mamata tonu. Hoto pokoʻi mata ni. ʻE fanongo tonu hoto telinga. ʻE lea naʻe fanafana mai he faʻē ko eni. Tokanga ki he lotu. ʻOku ʻi ai e kiʻi veesi folofola ʻoku ne faʻa lau maʻu pē ʻi heʻemau home group naʻe fai. Ke ke te fai ko mālie ke ʻoange ke taki home group naʻa mau taki ke mautolu. Pea ko e kiʻi folofola ia ʻoku ou fakaʻamu ke u vahevahe ai ʻi he pongipongi ko eni. ʻA e kiʻi folofola ko eni ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku hiki ʻi hono kita. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau maʻatautolu he efiafi he pongipongi ko eni. ʻEkisotosi vahe ko hono 20. Veesi hono ʻuluaki ki he 3. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe folofola mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni, ʻo pehē: Ko au ko Sihova, ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Ko e folofola maheni eni ia ki hoʻo fanongo. But I love to talk about it. ʻOku ou nofo pē ʻo fifili ko e hā e ʻuhinga naʻe vakai ai e faʻē ko eni ʻo ne leaʻaki, toutou leaʻaki he home group naʻa mau kau ki ai. Vilo hake ʻemau home group ʻo lau ko ē ʻemau veesi lauloto. Talamai ʻemau taki home group, lau mai ʻetau veesi lauloto. Pea ko e fakaʻamu ko ē ʻemau taki home group ke mau veesi lauloto foʻou he uike kotoa pē. Pea ko e takai hake ʻemau lau veesi lauloto ʻo haʻu hake kia Manuela. Pea ko e Manuela, ʻoku ʻi ai haʻo veesi lauloto? Pea Manuela, ʻio, ʻoku ʻi ai veesi lauloto. Pea lau mai. Pea lau pē he faʻē ʻa e veesi lauloto tatau. ʻEkisoto 20, ʻa e veesi hono ʻuluaki ki he 3. ʻOsi atu e uike, ʻosi atu e uike, ʻosi atu e māhina, ʻosi atu e māhina. Manuela, ko e hā e veesi lauloto? Talamai ʻe Manuela, ʻio, ko e veesi lauloto. Lau mai. ʻEkisoto 20, veesi hono ʻuluaki ki he 3. Pea hangē kiate au kuo kakano e veesi 12, tokoni e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Pea fakakaukau, tā ko e aka ia ʻene moʻui. ʻA tā ko nofo tai ʻapi pea ko fakatokangaʻi ko e meʻa ʻoku fai ko e toutou tui pē ʻa e kiʻi kahoa kula ko ē. Fakatokangaʻi ange ʻa e fefine ko ē naʻe lau hisitōlia. Tui pē kiʻi kahoa kula he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Tokoni ange faʻē ko eni, faʻē, Manuela, haʻu ke tui ai e meʻa ko ē. Tokoni ange naʻe faifai kiate au. Hūfanga he fakatapu, kau lea ke ngaahi mahino. ʻOku ke vale. Ke talaange faʻē ko eni. Ko e hā? ʻOku ʻikai te ke ʻilo ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻoku ou tui. Mahino ki hoku loto tā kuo aka pea kakano he moʻui ʻa e faʻē ko ē. Kāinga, kuo ʻi fē malaʻe e faʻē ko ē, naʻa nau sio tonu he meʻa naʻa ne fai. Naʻa ku fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. He ko ʻeku talanoa ki he ko e ʻaho ko eni ko e ʻuhinga ke fakaikiiki ʻeku faʻē. Ka ko e fakaikiiki ʻa e tokotaha naʻa ne fai meʻa ki heʻeku faʻē. Naʻa ku ʻilo ko e faʻē naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga he ko ʻene lea kiate au he ʻaho kotoa pē. Tokanga ki he lotu, tokanga ki he lotu, tokanga ki he lotu. Pea ʻoku ou lau ko au ko e monūʻia lahi taha. He naʻa ku nofo ʻi lalo vaʻe ʻo fakatale ʻa e koloa koula ko ē. Pea ʻi ai kona fononga mo ia he moʻui ko eni. Haleluia. Naʻe ʻikai te u teitei ʻilo naʻe sio loloa e faʻē ko eni. ʻI ai e ʻaho pehē ni ʻe heka ai hono puha. Pea ko ʻene kiʻi lotu ʻe heka mo ia. ʻOku ʻikai ko ha koula, ʻoku ʻikai ko ha siliva. ʻOku ʻikai ko ha koloa mahuʻinga, ka ko ʻene koloa ʻe heka mo ia. Ko ʻene kiʻi lotu pē ʻe heka mo ia. ʻOku ne hanga ʻo fai ai hoku loto ke u tuli moʻui. Kamata ke hiki hoku vaʻe ke u tui e sū naʻa ne tui. Manuela Matealona, ʻoku ou salute atu kiate koe he ʻaho ko eni. Fakamālō atu ko e tōtenga kuo ke fai he moʻui. ʻOku ʻikai ke kala, pe ko te u lea ʻaki ha meʻa hala. ʻA e meʻa ʻoku ou lea ʻaki, ʻaho ko ē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ai ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Kapau te fakatokangaʻi pē meʻa folofola naʻe lave ʻi he pongipongi ko eni. ʻE ngāue ko ē folofola te fakatokangaʻi he lea ko ē naʻe ngāue ʻaki ʻe Mōsese. Talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, talaange ki he kakai e meʻa ko eni, ʻoku mahuʻinga kiate kinautolu ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ki au. He ko hai ʻa e ʻOtua? He ko au ʻoku fakaai, ko au ʻoku ou maluʻi, ko au ʻoku hanga ʻaki kiate kimoutolu ʻa e moʻui. Haleluia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke fakauaʻi au. He ko e moʻui ko ʻiate au, ko e moʻui ko ʻiate au pē ʻa e moʻoni. Haleluia. Ko e ʻuhinga ia naʻe toutou tokanga ai ʻa e ʻOtua ke fakamatala ki heʻene fānau, ʻoua ʻe toe ʻi ai ha ʻotua ke ua ki au. Hallelujah. You know, I'm so blessed. Thank you, Jesus. Pea ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Lea ia ʻa Sihova. Ko au naʻa ku ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite, mei he fale fakapōpula. Fanongo mai, ko ʻIsipite, ʻoku toe ʻuhinga ʻIsipite ia ko e feituʻu ʻo e pōpula. Feituʻu ʻo e hopoate. Feituʻu ʻoku ʻikai ha tauʻatāina. Haleluia. Naʻe tokanga e ʻOtua ke fakamavaheʻi kinautolu mei he nofo pōpula, ke ʻomai kinautolu ki he tauʻatāina. Haleluia. ʻOku tatau tofu pē mo e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui he ʻaho ko eni. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Kalevale ke fakatauʻatāinaʻi koe, to make you free, to let you free, ke undo, ke toʻo ʻa e foʻi fakapona ko ia mo e nonoʻo naʻe fai heʻetau moʻui. Hoko mai ʻa Sīsū ke hā? Undo it for you. Haleluia. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku tau saiʻia pē ke hā? Focus. fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, haʻahaʻa e fononga. But they forget something. Ko e ʻOtua naʻa ne fakatauʻatāina kinautolu ke nau taumuʻa ki he tauʻatāina. Lolotonga ʻenau ʻalu ki he hala tauʻatāina, nau talaange, te mau toe foki pē mautolu ki ʻIsipite. Ki he kau ʻIkoane, tā ko e kau ʻIkoane naʻa nau saiʻia ke te foki ai. Haleluia! ʻOku ʻikai ke tau saiʻia ke tau kai e kau ʻIkoane, kāinga. ʻOku tau saiʻia ke tau kai ʻa e ngaahi ʻIkoane. He ko e meʻa mahuʻinga ia. Fanongo ki heʻenau hanu mo e lau, te mau toe foki pē kimautolu ki ʻIsipite, ki he pōpula, ki he mamahi, ki he tangi. Haleluia. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatauʻatāina kinautolu, kāinga. Naʻe ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e faʻahinga ʻalunga te nau fou ai, talaange ʻe he ʻOtua, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe, ʻoua ʻaki au. Ko au Sihova naʻa ku ʻomai kimautolu pē mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. Kāinga, kuo ʻosi fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Ko e kau lea ʻa e ʻaposetolo ʻi Kalētia. Ei, kāinga, tuʻu maʻu he tauʻatāina kuo ʻosi fakatauʻatāina kimoutolu. Pea ʻoua ʻe toe ʻefihia ki he haʻamonga ʻo e pōpula. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoua ʻe toe ō ke feinga ke fakaʻefihiaʻi ai. Lolotonga hoʻo tauʻatāina, ʻoua ʻe toe feinga ke ʻefihia. Haleluia. Fanongo mai, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatauʻatāina koe. He ʻikai toe ʻaonga e folofola ia ki he faʻē ko eni. Tau tangi tautolu he ʻaho ko eni, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai kimuʻa. Tau haʻu tautolu hangē ha tau tangi ha fale, ha tuʻa fale, ko e toe ha taha ia ʻi loto fale. It's already gone. ʻOku ʻikai ke toe kita kehekehe ia mo ʻetau haʻu tangi he sino kelekele ʻa Manuela. ʻOsi ʻalu ʻa Manuela moʻoni ia. The real one is gone already. Haleluia. Ko ʻetau haʻu pē kitautolu ʻo tangi ko e mamahi ko ʻetau ongoʻi. Ka ke fanongo mai, ʻosi ʻalu pē ia he ʻaho 4 ʻo e māhina ni. It's already gone. Haleluia. Haʻu ʻaneuhu mo fanongo mai, mei tuʻa pē mei hē, Manuela tuʻu ʻo lea hake, ko e fatu fafine ia. Ko e fanongo homau fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou saiʻia au ia he tuku mai ke malangaʻi ʻeku faʻē, ko e ngaahi kau lea tonu ho fāmili. Ka lea ka mai tuʻa ka Manuela lea atu kiate koe, ʻe pehē atu ia, mou tokanga ki he lotu, mou tokanga ki he lotu. Haleluia. Manuela tuʻu hake, ka tuʻu hake fēfē naʻe ʻosi lea atu ʻaneafi ke tokanga ki he lotu. ʻAho ni fakalongolongo ia. It is enough. Do something. Kuo feʻunga e lea. Kuo feʻunga e fakamatala mālie. Fai ha meʻa. Haleluia. Kātaki Meli, kuo feʻunga e malanga mālie. Fai ha meʻa. Sione, feʻunga ia. Fai ha meʻa. Palu, feʻunga. Fai ha meʻa. Losaline, ko kou lahi taha, feʻunga. Fai ha meʻa. Tokanga ki he lotu. Tokanga ki he ʻEiki. Fai, lava ho fatongia. Mautolu eni ʻoku toe. Pea naʻe ngāue ʻa Sīsū Kalaisi. Ka kuo ʻofa kiate au, fai hoku loto. Kapau te u tuʻu hake fai ko eni pehē mai, tuku ā hoʻo tangi loi, kuo feʻunga hoʻo tangi loʻimata, ka ke fai ha meʻa ke u tui ki ai, ʻoku ke ʻofa kiate au, he ko hoku ʻofaʻanga ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Kāinga ʻofa. Fāmili. ʻOku ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate koe. Ka ʻoku ke ʻofa ke fai ko eni, fai ʻene meʻa. He ko e hā ʻene meʻa? Kapau te ta lotu kiate koe mo ia fai ko eni, poʻuli ʻa koe eni. Haleluia. Faʻē naʻe lele ʻi Saione hangē ko e meʻa naʻe lea lave ki ai e kau tangata ʻi muʻa ko eni. Mōsese, taimi lahi faʻa lele faʻē ko eni muʻa pea fī ʻa e uaea ʻi muʻa. Lele ka pea ia. Ko hono ʻuhinga ko e manavasiʻi naʻe tau e uaea he vaʻe faʻē kae tō. Mo ʻilo ko e fiefia lahi, mo nofo ʻi muʻa faʻē. ʻA e lave mata. Haleluia. Taimi ko ē naʻa ku nofo ai mo e faʻē ko eni, then I feel blessed. ʻE lau pē mei he folofola. Te fakatātā mai 23 veesi hono 2. Fakaongoongo ki hoʻo tamai naʻa ke tupu ai pea ʻoua naʻa ke taʻeʻofa ki hoʻo faʻē ʻo ka motuʻa ia. Fanongo mai fānau. Ka ke nofo mo faʻē ʻofa ai. Ka ke nofo mo tamai ka vaivai ʻofa ai. You don't understand how blessed, hallelujah, of the sons or the daughter who look after their parents. Hallelujah. Moʻui hoku loto e lea ko ia. Fakaongoongo ki hoʻo tamai naʻa ke tupu ai. Pea ʻoua naʻa ke taʻeʻofa ki ho faʻē ʻo ka motuʻa ia. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻalu e faʻē ke motuʻa mo e ʻulungaanga pea mā ai. Fanongo mai, taʻofi mo tuku ia. ʻOmai ke tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e tamai ka ʻoku ʻalu ke motuʻa, fanongo mai, ʻofa ai. He kapau naʻe ʻi ai ha tamai mo ha faʻē heʻikai ha koe. Mo ke pōlepole, mo ke poto he ʻaho ko eni, mo ke fōlele he ʻaho ko eni. Somebody be look after you. Hallelujah. Ke langilangiʻia e ʻOtua. To God be the glory. Fanongo mai, family. Fanongo mai kau kiʻi lea kiate koe. Tokanga ki he ʻEiki. Naʻe masiva pea ʻamoʻamo atu e family ko eni. Ka ko e kiʻi koloa ko e lotu. ʻAmoʻamo atu e masiva, ʻikai ke lava fakaakoʻi. Haleluia. Vala ako, vala ako e fānau kehe. ʻIkai ke kakato atu e vala ako ia. Ka ko e kiʻi lotu naʻe fai ki ai ʻa e ʻuhinga. Kole tokotaha ʻo meimei ʻo lotu he efiafi ni. Praise God. Lea naʻe ngāueʻaki he folofola ko eni. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe. Fanongo mai. Te ke lava pē koe ke ngaohi haʻo kiʻi ʻotua ʻi ʻapi. He pehē ni, ke ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, ke ʻiloʻi ʻOtua, ko e faʻahinga meʻa ʻoku lahi taha, spend most of your time. Ko eni. Taimi ko ē ko e faʻahinga meʻa ʻoku lahi taha e fakamoleki ho taimi ki ai, ʻe malava pē ia ke hoko ko e kiʻi ʻotua. Kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi ngāue he every day, ko e kiʻi ʻotua ia. Kapau ʻoku ke saiʻia ke ngāngāhi ho kiʻi taʻahine he ʻaho kotoa pē, ko e kiʻi ʻotua ia. Kapau ʻoku ke saiʻia ke ngāngāhi ho kiʻi kā, fanongo mai, ko e kiʻi ʻotua ia. Haleluia. ʻE lava pē ke ke ʻotua ki he faʻahinga meʻa ʻoku ke ʻofa ai. Something been taking away your attention. Meʻa ʻoku ne tō mo kaihaʻasi ho tokanga. ʻE lava pē ke ui ko e kiʻi ʻotua. Ka ʻoku tokanga mai ʻOtua Māfimafi he ʻaho ko eni. Do not. Haleluia. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke fakaʻuaʻi au. He ko Sihova ko e ʻOtua naʻa ku ʻapi ko ē mei fale pōpula. Haleluia. Kāinga, naʻa tau pōpula ʻi muʻa. Ka ko e tauʻatāina eni. He ko Sīsū Kalaisi. Oh, what a wonderful Jesus. Fanongo mai. Tuku ke tau fakaʻosiʻosi ʻaki he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi heni he pongipongi ko eni, ka ʻoku teʻeki ke tali ʻe ko Sīsū Kalaisi. Just lift up your hand, don't be shy. Fanongo mai. ʻOua te ke faingataʻaʻia, ʻoua te ke mā. Kapau teʻeki ke tali ʻe ko Sīsū Kalaisi ko ho Huhuʻi mo e Fakamoʻui, hiki hake pē ho nima he efiafi ko eni. Ka ke fiemaʻu ke fakangalivaleʻi koe heni. Hiki hake pē ho nima he efiafi ko eni. Ka ʻoku ke fie tali ʻe ko Sīsū Kalaisi, hiki hake pē ho nima. Family, ko e lea ko eni kiate koe. Hiki hake ho nima ki ʻolunga. ʻOku ʻiloʻi koe ʻe he ʻOtua. Tuʻu fefine, ʻoku ʻofa atu kiate koe ko Sīsū Kalaisi. Sai. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha lotu he pongipongi ko eni, just lift up your hand. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha lotu he pongipongi ko eni, ʻoua te ke mā, faingataʻaʻia, hiki hake pē ho nima he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Thank you, Jesus. What a wonderful Jesus. Ke ʻilo ʻOtua ko hao, ʻikai ko e ʻOtua lelei. ʻOtua malava meʻa. Sai. Ka ʻoku ke puke mo faingataʻaʻia. Palopalema ko ē ʻoku ke fou mai he taʻu lahi, fanongo mai. Ka ʻoku ke puke mo faingataʻaʻia. Fanongo mai, taʻu lahi e puke mo faingataʻaʻia ko ia. Ka ʻoku ke ʻi heni mo ke kei carry. Fanongo mai. Ala ho nima ki he feituʻu ko ia ʻoku ke ongoʻi ʻoku puke. Just touch your hand where it is. God is here. God can do something, whatever. Tatau ai pē mo hono lahi. Tatau ai pē mo hono loloto. Fanongo mai. ʻOku ʻikai ko e fakaului au koe mai siasi ʻoku kau mai. No, no, no. Ka ko e ʻuhinga ko e tui pē folofola. Ka mai folofola, Loma vahe 10. ʻOku tui e tangata ʻaki ʻa e loto ke fakatonuhia. Pea ʻoku vete ʻaki, lea ʻaki e ngutu e fakamoʻui. Haleluia. Fanongo mai, ko hotau Fakamoʻui ʻa ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko au. Ko e Fakamoʻui ʻa ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Tamai, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Nima kotoa pē ʻoku hiki hake he efiafi ko eni. Haleluia. Mau lea mālohi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti. Ke ke ala se loto kotoa pē he pongipongi ko eni. ko e faʻē ko ʻImanuela ʻe ʻOtua he ʻaho ko eni. Ke ke lea mālohi ai ki ho kakai, lea mālohi ai ki he fāmili. Pea ʻoku ou lotu ia kiate koe. Fakamoʻui ho kakai he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. There's some power in the name of Jesus Christ. ʻOku ou lotu ia kiate koe. Tāpuekina ho kakai he poʻuli ko eni. Fakafetaulaki ki he loto, ko e loto kotoa pē. He poʻuli ko eni. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Glory to be God. All the glory and honor to be yours, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fakamoʻui ho kakai he poʻuli ko eni. Leva mai ko fakamoʻui he feituʻu ko eni ʻOtua. Talamai ho folofola ko e mātuʻa ko ia mate. ʻO mau haʻu ki he fale mate, ka ko e ʻOtua ko e mate. Ko e ʻOtua ko e moʻui. Haleluia. Ko e moʻui mālohi. Ko e moʻui tokoni ia ʻEiki. Pea ʻikai te mau manavahē ki ha meʻa ka fai mai he tangata ki he mautolu. Yes, Lord, you are the only God we serve. You are so powerful. Oh, what a wonderful Jesus. To you be all the glory and honor. Thank you, Jesus. Fakafetaʻi ʻEiki ʻAfiona. Glory to God. Oh, what a wonderful Jesus. Yes, you are Lord. We come to praise you. We come to worship you. Yes, Lord. You are real. Fanongo mai kāinga, fāmili pea mo e maheni, fahu, kāinga, ʻulumotuʻa, ʻoua toe foki ki ʻIsipite. Hala ke maʻu ha meʻa ʻi ʻIsipite. ʻOua toe foki ki he pōpula. He kuo ʻosi talamai ʻe he folofola ko e lea ʻa Sihova. ʻOua naʻa toe ngaohi ha ʻotua kehe. ʻOua ke au. Kole ke u ʻoatu pē ke meʻa hifo ki lalo, tau tuʻa ngaahi popo ko ē. ʻIkai fakaʻofoʻofa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻIkai ʻoku lelei ʻa Sihova ko ia ʻoku tau confess ʻa ko ʻetau ngutu ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ke toe fakalimiti ia ʻa e ʻofa mo e lelei ʻa e ʻOtua. He kapau naʻe ʻikai lelei ʻa e ʻOtua, he ʻikai te ke lelei he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻuhinga hoʻo lelei, ko e ʻuhinga ko ē ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻoku ke tupu ai mei he nāunau ki he nāunau. Glory to glory. Hallelujah. He ko e lelei ko ia tokotaha pē. Ko e ʻuhinga ʻene lea he tohi Sione ʻoku ne ngāueʻaki e lea ko eni. Ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻoni, ko au pē ko e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke langilangiʻia e ʻOtua. To him be all the glory and honor. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē e ʻofa fakaʻotua. ʻIkai ke tau kelesi, ko ʻetau kelesi ʻe toki fai ia ʻi faʻitoka. Pā, pasi, pasi ki he ʻEiki.